Televidente oyente, dos siman pasá nos tur ta kòrda kon Boneiru ta wòrdu sakudí pa dos kaso di asesinato den apenas 24 ora. Awe, den oranan di mardugá, Rincon i tambe Boneiru ta wòrdu di shòk pa un kaso hopi lamentabel. Informashon preliminar ku nos tin kaba ta indiká ku ta trata aki di un kaso di homisidio i despues suisidio. Esaki, nos a kere konfirmá esaki tambe ku Ministerio Públiko den entrevista, pero n'e momentunan akinan ku nos akinan, yegando Rincon, nos a tuma nota ku tin dos outo di korteho fúnebre ku tabata rumbo pa playa kaminda nan a transportá e kurpanan sin bida di e dos persona, un hòmber i un muhé, ku for di e kas aki kaminda ku e suseso a tuma lugá. E motibu, motibunan spesífiko awor aki ta wòrdu investigá mesora pa outoridatnan pa asina logra desifrá loke a tuma lugá n'e adrès kaminda nos ta mira outoridatnan n'e momentunan aki ta investigando, ta kombersando ku personanan tambe den besindario pa wak por haña mas informashon ku ta posibel pa asina por wak kon por harma i keda kla ku e investigashon relashoná ku e kaso di homicidio y despues suicidio. Riba imagennan di Bo Energia Vision nos ta bay ilustra bo e personanan, dos personanan cu tabata den e cas aki caminda cu e caso aki sigur ta por bisa cuater morto den apenas dos siman, dos caso di asesinato caminda cu un homber, prome un pelukera y despues e conocido rapper Joey Wise y awor aki un caso di homicidio. ku despues a kombertí i a bira un kaso di suisidio. Esei ta informashon ku nos ta manehá i pa mas detaye nos a kombersá ku bosero di Ministerio Públiko, señor Norman Serphos.